Izakhamuzi zaseSundays River Valley e-Eastern Cape zinxusa amaphoyisa ukuba aqinise isandla emngceleni phakathi kwezifundazwe. Lokhu kwenzeka njengoba beqhubeka nokuthutheleka kule ndawo abantu. Iningi labo elivela e-Western Cape lizofuna umsebenzi emaplazini njengoba sekuqaliwe ukuvunwa kwezithelo. Izakhamuzi zithi iningi labantu abafikayo ukuzofuna umsebenzi abahlolwa ngaphambi kokuthi bavunyelwe ukuthi bangene endaweni. Eli phondo livale amazibuko kwiindawo ezintathu ezingenayo kuvela eNtshona Koloni. Abahlali bakholelwa abantu basebenzisa ezinye iindlela ezifihlakeleyo ukungena kweli phondo baye eSundays River Valley. Abahlali baseKerkwood kwakunye naseAddo bathe bavala iindlela ezingenayo kwezi dolophu begade izithuthi ezingenayo. Oku akukho semthethweni, kodwa abahlali bathi abanalo elinye icebo njengokuba amapolisa engawenzi umsebenzi wawo. Abahlali bafuna kutyalwe amanye amapolisa kule ngingqi. Sithe nxa sifuna ujikisa ibhasi ibisuka eWestern Cape, but ithi isuke eBhayi. To find out abantu abakhoyo kule bhasi abayazi kwa iZwide, abayazi kwaMotherwell, abazazi i-address zabo. So siye sane-conversation ke no-station commander, wacaca into yokubana uthi no, aba bantu abayindawo. Amapolisa athi anolwazi ngabantu abagxalathelayo ukungena kule ngingqi, kodwa azikhabile iingxelo zokuba umastishi wamapolisa uncedisa abantu ukungena kule ngingqi. There's no truth to the allegations that the station commander of Kirkwood is assisting people to get into the area. As on Friday, the 8th of May, a total of 10 foreign nationals were arrested in Kirkwood for contravening of the immigration laws. This case is still under investigation. At this stage, there is no need for extra deployment. Amafama kule ngingqi athi awaqeshi ngeli xesha njengokuba enenani eliqingqiweyo kumele lithathwe kwimigqaliselo ye-lockdown. Kwiindaba ze-SABC, ndinguMcebisi Ngqina, ndiseKerkwood.